Amigonan Cowboy, awe nos ta banda di Tres Trapi, den Malmoknan ke nos ta. Nos ta bin ki banda nan bin kombersá un tema ku mi ta konsiderá hopi importante, bo sa. Bo sa hopi biaha ta duru, difísil pa nos sirbi Dios pasobra nos ta pensa ku nos no tin e kapasidat òf ku nos ta kla pa sirbi Dios, bo sa. I ku tin asina tantu debilidat, tantu fayo, tantu kosnan ka pasa den nos bida, ku nos bida i ku nos mes. Ku nos ta sinti hopi biaba sa ku mama no ta bale la pena mi por mi ta un frakaso total ni buriko ni buriko no ta dal su pia dos bia na e meun piedra ama dal di mi mas ku dies bia mi ta kere mas kibra e piedra mes a imagina bo a falta mi kibra mi pia so no e piedra mes a kibra mi ta kere i e piedra entero mi kere mi ta kibr'e mas ku dies bia kaba dus imagina bo kuantu ku a pasa kuantu ku ta pasa kuantu kos lo pasa ku ta lo laga mi sinti laga mi kere. I laga mi pensa ku mi no ta kapas, mi no por sirbi Dios. Pasobra mi ta un hende imperfekto, mi tin yen fayo, bròder. Anto kone ki ta hasi difísil? Tur mi ta imaginá mi ku no ta mi so, ta hopi di nos, kasi nos tur ta pensa mi un kore bo pasa den momentonan duru i difísil, ta fásil pa give up. I mi ke lesa un par di kaso, mi ke lesa di algun personanan ku a impreshoná mi den nan bida i kon nan a sirbi Dios i kiko nan a hasi den nan bida pa Dios, ku eindelijk pa mi wetari ta hopi importante pa nos kompartí. Mi ke lesa un dje versíkulonan pa bo, pa djis tene un idea. Den Lukas kapítulo ocho, Lukas ta un hòmber ku el a sirbi Dios, mi ta kere, den kompania di Pablo. Pablo a trese e dòkter aki na kombertimentu. Mi mi por imaginá mi kon el a yega na Kristu. Anto e persona aki a sinta kompilá testimonionan, el a sinta kompilá tur loke ku e disipelnan, apòstelnan, tur e gende ke eksperimentá. Anto el a sinta hinka nan den otro sientífikamente. Komo ne? Komo un dòkter el a sinta hinka nan den otro i bou di guia di Spiritu Santo el a forma e Evangelio di Lukas. Anto Lukas kapítulo ocho, versíkulo un te ku tres mi ke lesa pa bo. Mi ke konta bo un senario. Bo ta komprende? Anto e dene ta bisa, Dis despues Hesus a pasa dor di siudat, e pueblo, pa prediká, anunsiá e bon notisia tokante Reino di Dios. Tremendo, no? E diesdos disipelnan tabata bai huntu kuné i tambe algun muhé ku el a liberá di mal spiritu i ku el a kura. Tabata ta Maria, tambe yamá Magdalena, for di kende shete demonio a sali, Juana, kasá di Zukas, un amtenar haltu di Herodes, Susana i hopi otro muher mas, nan tabata usa nan mesun rekursonan pa mantenshon di Hesus i di su disipelnan. Bo sa mai koke asina interesante kon e personanan aki ku a yega na Kristu Hesus a bira e fuente di sosten di Hesus i su disipelnan. E muhernan aki a tuma e enkargo di perkurá pa Hesus i su disipelnan. Anto ora mi sita wak e asuntu kinanan, mi ta wak ku ta muhernan, algun di nan, no un muher, muhernan, algun muhernan ku a wòrdu librá di mal spiritu. Manera mi a bisa bo, no uno, dos, pero muhernan, ke men ta tin basta muher ku tabata siguiendo Hesus, e grupo to di disipelnan di Hesus, i ku òf ku ta forma e grupo di disipelnan aki, ku di muhernan ku a wòrdu librá di mal spiritu. Anto, eigenlijk nan bo ta mira e poder di Dios, no? Kaminda ku Dios yega, bròder, bida ta kambia. Tin transformashon, tin restaurashon, tin pordon, tin tur e kosnan ki ta tuma lugá. Anto Maria Magdalena. Bo sa e palabra Maria, Maria ta ta si bo wak bon ta mesha hopi muher den Bijbel y te den nos dianan djawe tin e nomber Maria, pero mayoria di esunnan djawe Maria awe ta pasobra ku hopi famianan kier a honra e mama di Jesus pasobra e tambe yama Maria, anto Nan kier a honr'é i p'esei nan yunan tambe yama Maria. Pero e palabra, e nòmber Maria mes ta nifiká beloved, un stimá, esun stimá. Esei e ta nifiká. Anto, hopi hende muher tabata ta yama e tempu ei kaba Maria tambe. Pero Maria Magdalena ta pasobra ku e tabata bin dje lugá ei, dje siudat einanan. Anto e muher aki ta un muher ku eigenlik tabata tin un mal pasado, bo sa. Bo sa ku e muhé ki tabata poseí pa shete spiritu malu, shete demoño. Bròder, bo sa kiko ke men e shete demoño? Pasobra hopi biaha por ta nos ta komprondé kiko ke men shete. Shete ta e number ku ta papia di e plenitut, di total. Ke men e muhé ki tabata total, total, total. Shete total. No, ni mas ni ménos. E tabata ful dominá, kontrolá. E no ta tin su boluntat. E tabata un hende ku tabata biba konforme e guia di e poder malonan aki. Hasi loke nan kier, biba pa nan, sirbi nan. Shete, ke men totalmente muhé ki tabata bou di kontrol di e maligno, di e malbado, bo sa? Pero ora ku Hesus a bin den kaminda dje muhé aki, pasobra kere mi, no hopi bia nos ta kere ku ta nos a buska Hesus, pero awe mi ke bisa bo ku no, nos no a buska Hesus no, Hesus ta buska nos. Anto Hesus a bin den direkshon di e señor aki, algo a tuma lugar, ke men e podernan aki ni ku ta total, ni tur huntu, ni tur shete, no ta tin poder pa resistí Hesus. Komprendé? Ke men no ta importá mi kon grandi e poder demoniátiko ta, di kuantu tempu e tin, ni kon el a hasi ki klase ke persona. En, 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 en tal kaso no, bròder. E poder ta ora ku Kristo bini, kiko ta pasa? Anto bo ta wak e poder malonan aki, e demonionan aki, Tin ku sali, nan tin ku hui, nan tin ku bai. Pero, loke mi ke purba splika bo ta ku e persona kinanan, e muher aki, tabata mal mirá. Dus, imagina bo, no? E muher aki eksperimentá asina un tremendo liberashon, Hesus a libr'é, muher ta liber, pero e pueblo, no. E pueblo sí ta keda kòrd'é komo Maria Magdalena, e muhé poseí pa shete demonio. E pueblo sí ta keda konsider'é komo un muhé maldishoná, un muhé derotá, un muhé malo, un muhé di mal bida. Komprendé? E pueblo ta keda ku un pensamentu, nan no ta bai mir'é awor kiko Hesus òf kiko Hesus hasi den su bida, no. Nan ta keda mir'é pa ken e tabata ta. Anto esei pa mi ta hopi difísil. Kon nos ke keda husga kritiká, keda pensa a base di e persona su bida ku nos ta kere ku e no por tabata tin un kambio. Bo ta komprende? Anto ki dena nos ta mira ku despues di resurekshon, Hesus den e graf einanan ta sosodé algu maravioso, bo sa? Kere mi, e koki ta asina impreshonante kon Dios ta lanta Hesus. Anto Hesus, e e e e e kuestion kinanan, henter e asuntu di resurekshon ta un pelea ta tuma lugar. Bo tin ku imaginá bo ku morto a dominá bida semper. No ta tin niun persona. Tur esnan ku Hesus a lanta, Lázaro, tur a muri bèk. Lázaro, e yu yuna di Jairo, tur e persona ke a muri bèk, oke? Tur di nan. Ke bentò ta tremendo, nan a lanta, pero Hesus ta keda tres dia morto. Anto tres dia, bo ta puntra bo mes, dikon? Dikon tres dia morto? Tres dia tabata pasobra ku eigenlijk tin un kaso ku por tuma lugar. Ante kaso ki nan ta yam'el un apariencia di morto. Bo ta comprende ke men un schijndood. E por parse morto, pero e no ta morto. Pero despues di tres dia, e ora si nan ta considera bo morto total. P'esei Hesus a keda tres dia den e graf aki. El a baha den e tres dianan aki, no? Duna morto un sota, kita e yabi di e morto, e yabi di morto, kit'é p'e dia di bida. Konkistá tur esnan ku morto a dominá, ku no tabata por a sali pasobra ku nan no tabata tin derecho di a sali, hiba nan, libra tur e kautibonan, tur esei Hesus a hasi. Anto e muhé aki a eksperimentá e poder ei. Anto un dia e Beibel ta konta mi ku e muhé aki a sali kore bai na e graf. E di tres dia, e muhé aki a yega na e graf, por ta el a bai promé dia, por ta el a bai di dos dia, e di tres dia ku el a bai na e graf atrobe, Bai yora, bai kòrda, bo sa kon hende ta, no? Nos tur, nos ta asina. Ora un ser kerí di nos bai, ora un persona ku nos ta stima bai, ki efekto e tin riba nos emoshonalmente? Dor e señor aki a yega, el a yega topa un angel sitá einan. E angel aki a bis'é e palabra aki. E di kuné, Ey, pakiko bo ta buskando e bibu meimei dje mortonan? Anto e muhé aki no komprondé. Ke men, kiko ke men? E di tende, el a siña boso, el a bisa boso ku e ta resusitá. El a resusitá. Bai bèk, bai bisa e disipelnan ku e ta bibu i ku e ta topa ku nan den Galilea, pa nan bin top'é na Galilea. Oke? Akiko mi ke bisa bo e? E señora rechasá ke e muher ku eigenlijk tur hende a pensa ku di mala bida, ku no tin speransa p'e, ta e muher ku Dios ta usa. E muhé ku Dios ta usa bai hiba un bon notisia pa e disipelnan ku Hesus a resusitá. Kon bo ta e kos ei, ha? Un persona ku abo ku mi lo kisas lo husga, nos lo pensa ku e no ta digno pasobra ei wak e bida ku e tabata biba. Wak loke el a hasi, wak den tur ku ke tabata ta. Ami no sa, ami no por imaginá mi no. Un es posí pa shete demonio, bròder, mi no por imaginá mi kiko e tabata kapas di hasi kon e tabata biba. Pero kuestion ku e muhé ki Dios ta us'el pa bira e mensahero di e mensahe poderoso ku Hesus ta bibo, Hesus ta resusitá. E muhé ki ta bai bèk serka e disipelnan i e ta bai komuniká nan i bai bisa nan, Tende, e Señor a resusitá. Bos ta kòrda e señansanan di dje? Bos ta kòrda su palabranan? El a resusitá. I no solamente ku el a resusitá, mi a bin bisa boso, pero mi a bin bisa boso tambe ku el a bai dilanti warda bosonan na Galilea, pa bosonan bai Galilea bai top'é, einan e ta warda bosonan. Pasá e lèsnan aki, meskos ku e kuater leprosonan i e muhé aki, Ami ke terminá ku un otro personahe mas, bo sa? Un otro personahe mas ku a impreshoná mi bida. E personahe aki tambe ora mi studi'el, mi ta bira kon grandi e poder di Dios ta. Kon Dios ta usa un muhé ku ta posí pa shete demoño bira e portador di e evangelio, di bon notisia, un portador di un mensahe asina grandi, un muhé ku no tabata ta un pastor, un saserdote, un profeta, no, un muhé ku a biba un bida débil, un bida malu, ku Dios ta us'é. Ke mi amigu, pakiko mi ta bisa bo tur e kos aki? Pasobra mi ke bisa bo ku bo ta hopi importante. Mi ke bisa bo ku ta asina importante nos bida ta, ku Dios kier nos pone nos bida den su man i pa e por usa nos komo instrumento tambe. Abo tambe, ku ta pensando ku bo ta un frakaso, ku bo no ta sirbi, ku bo a biba malu, ku tantu fayonan den bo bida. Dios kier awe pa bo komprondé kon grandi i kiko ta e plannan ku e tin ku bo bida. Inkreibel, no? Pasá tin un persona mas promé ku mi kaba mi ke hasi uso di e oportunidat di kompartié ku bo, e hòmber ki e hòmber ki yama Mateo. Bo sa den historia nos tur a konosé Hudas komo e traidor, pasobra el a traishoná Hesus riba e último anochi di sena, el a traishoná Hesus. Anto Hudas a drenta historia komo e traidor. Pero mi ke konta bo algu, Mateo no a drenta historia komo e traidor, Mateo tabata konosí komo e traidor. Ekstraño, no? Bo ta bisa mi komportá. Sí, sí. Pa Mateo, den e komunidat e tabata un traidor. El a bende su pueblo pa bai traha pa Roma. Entonces e hendenan tabata rekonosé, nan tabata ta deklará p'e e su su nòmber, su nòmber den komunidat, su nòmber den e pueblo tabata Mateo e traidor. Komprende? Ke men e no a nenga Hesus, e no tabata ni konosé Hesus, e no tabata ni ku Hesus, ya kaba. E tabata tin e nòmber Mateo e traidor. Mateo esun ku a nenga su pueblo. Mateo esun ku a bai traha pa enemigu. Mateo esun ku ta sirbi Roma. Komprende? Asina nan tabata mir'é. Anto e hòmber aki un dia Hesus ta topa kuné i bis'el, Mateo, sigui mi. E kos ku mi ta haña asina interesante ta ku un pueblo ku tabata ta odia un kobradó di belasting, un persona ku tabata hòrta den nòmber di Roma, kon Hesus ta yama e hòmber aki, Sigui mi. I pakiko mi ta menshoná bo e hòmber aki? Pabia di tur loke mi a konta bo di dje, mi ke bisa bo ku ta e hòmber aki Dios ta usa pa skibi e promé buki di Evangelio, ku ta e buki di Mateo. Un hòmber ku ta bai skibi e e Hesus komo e Yu di Dios, e Yu di hende, e Rei, e poderoso, e Kreador. Inkreibel! Mateo ta drenta den un den un, komo mi ta bisa, den un dimenshon spiritual, manifestá tur loke ku el a mira, el a partisipá di dje. E tabata parti di dje i Dios ta usa e hòmber aki pa bira uno di esnan importante pa komuniká su palabra. Si Dios por a usa e leprosonan, si Dios por a usa Maria Magdalena, si Dios por a usa Mateo, hermano, amigo, Dios por usa bo ku mi tambe. I no tin niun diferensia no. Por ta nos ta ta kobradó di belasting, pero den nos bida tambe nos a pasa mil i un kos, i e mil i un kos ei por ta ta stroba nos kere ku Dios por usa nos. Pero e tardi. Mi kier bisa bo un bia mas, tende, Dios ta bisa den su palabra, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i lo ami duna bo deskanso, mi ta duna bo pas. Pakiko? Pa por ta un instrumento di e bon notisia den e komunidat ku nos ta biba. Dios ke usa bo, bròder, pa bo famia, pa bo matrimonio, den bo hogar ku bo yunan, na bo skol, na trabou, unda ku bo ta. Pa bo ta un kompartidor dje bon mensahe. Kristu ta e kaminda, e bèrdat i e bida. I niun hende, bròder, ta bai yega serka e Tata sino pa medio di dje. Sea un portador dje palabra, bròder. Permití Dios usa nos meskos el a usa Mateo. Permití Dios usa nos meskos ku el a usa Maria Magdalena, e kuatro leprosonan i tanto otro mas. Bròder, Ban laga Dios ta grandi den nos bida i sabi ku tur loke bo pasa den, tur loke bo hasi, no lo stroba Dios di hasi un obra grandi den bo bida. E Dios bendiciona bo. Te e proximo oportunidad. Awe nos ta den Malmok, aki na Noord. Leu, leu, leu den e ambientenan aki. Yen hende rond kinan ta bai pisca, otronan den nan jet ski, otronan ta keiro rond, koi solo i nos sinta aki banda disfruta. Den dje próksimo mensahenan nos lo bai papia di e momentonan grandi di Hesus banda di e kosta di laman. Keremi, e lo ta bai ta great, bo tende? Ta pendiente i nos ta bai bin ariba djele. I un komi ke bisa bo ku Dios tin poder pa kambia bo bida, mi bida, i ku nos por biba i hasi nos bida un bida pa ta anunsiadornan di e bon nobo. Dios bendishona bo, brother. Keda ke pas di Dios i nos ta topa bek den nos próksimo oportunidat.